Nu ces lèvres tremblant dans des wagons plombés, qui déchirent la nuit de leurs ongles battants, ils étaient des milliers, ils étaient 200. Ils se croyaient des hommes et des peuples et des nombres, depuis longtemps la paix avait été jetée. Dès que la main retombe, il ne reste qu'une ombre, ils ne devaient jamais plus revoir un été. La fuite monotone et sans hâte du temps, survivant encore un jour, une heure obstinément, combien de tours de roue, d'arrêt et de départ, qui ne finissent pas de distiller l'espoir. Il s'appelait Jean-Pierre, Natacha ou Samuel, certains priaient Jésus, Jéhovah ou Vishnu, d'autres ne priaient pas, mais qu'importe le ciel, ils voulaient simplement ne plus vivre à genoux. Ils n'arrivaient pas tous à la fin du voyage, ceux qui sont revenus peuvent-ils être heureux? Ils essaient d'oublier, de donner qu'à leur âge, les veines de leur bras soient devenues si bleues. Les Allemands étaient du haut des Miradors, la lune se taisait comme vous voudriez, en regardant au loin, en regardant dehors, votre chair était tendre à leur chien policier. On me dit à présent que ces mots n'ont plus cours, il vaut mieux le chanter que des chansons d'amour, que le sang s'achemine en entrant dans l'histoire, et qu'il ne sert à rien de prendre une guitare. Mais qui donc est de taille à pouvoir m'arrêter? L'ombre s'est fait humaine, aujourd'hui c'est l'été. Je twisterai les mots s'il fallait les twister, pour qu'un jour les enfants sachent qui vous étiez. Vous étiez un adolescent, vous étiez des milliers, nous aimions être tremblants dans ces wagons plombés, qui déchirent la nuit de vos ongles battants, vous étiez des milliers. Vous étiez un adolescent.